sangat amin. Sebelum saya ikuti sama jemaat-jemaat yang ada di sini yang rindu untuk memuji muliakan nama Tuhan, yang rindu untuk firman Tuhan, yang rindu untuk melihat mujizat terjadi di tempat ini, amin. Hal ini yang terasa ini semua kita semua berdiri dan datang kita yang memuji muliakan nama Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Terima kasih. Mari kita datang kepada Tuhan, kita puji Dia.
mesti nggak mesti menari. Ya menari. Menari dalam bulan Jawa, tapi juga menari dalam bulan keamakan. So kita akan nyanyikan lagu Pujian Tuhan, itu Ajar Tuhan. Oke, semua tahu begini bukan? Siapa di sini pandai Sumazal? Angkat tangan. Siapa pandai Sumazal? Ada? Mana pandai Sumazal? Angkat tangan. Oke, di depan. Siapa pandai Sumazal? Di depan. Di depan. Mari. Ben, datang Ben. Ajar orang Sumazal. Mari. Oke. Kita cepat lah. Kita Ben.
Wow, haleluya, haleluya. Terima kasih Tuhan, haleluya. Nah, saya percaya setiap pujian, setiap sembah kita dapat kita memuji Tuhan, dapat kita menari, dapat kita datang pada setiap hari Minggu adalah bukan disebabkan oleh kita sendiri, tapi disebabkan Tuhan. Amin. Saya percaya setiap daripada kita disentuh oleh Tuhan. Bagaimana Tuhan mengubah hidup kita. Saya tidak tahu apa cerita daripada kamu, tapi saya percaya ada something yang sangat extraordinary terjadi dalam kehidupan kamu. Amin. Bahwa bagaimana Tuhan itu besar, bahwa Tuhan itu mulia, bahwa Tuhan itu adalah Tuhan yang maha besar. Amin. Haleluya, haleluya. Haleluya, thank you Jesus. Mari kita datang kepada Tuhan. Kita ingin ucap syukur kepada Dia. Kita datang dengan segenap hati kita. Kita ingat kembali untuk beberapa hari yang telah Tuhan nyatakan dalam kehidupan kita. Kita ucap syukur kepada Dia. Kita nyanyikan yang syukur kita. Pada jemaat Tuhan kita sembah Dia. Siapa yang ada karunia berbahasa roh, you can worship Him in the Spirit. Sembah Dia di dalam roh. Sembah Dia. Sembah Dia. Kau
permasalahan kami ya Bapa. Engkau lebih besar daripada politik yang sedang terjadi sekarang ya Tuhan. Engkau lebih besar daripada Tuhan-Tuhan yang ada di sekitar kami ya Tuhan Bapa. Sebab itu kami tidak takut Tuhan. Sebab itu kami belajar. Sebab itu kami datang kepada Engkau ya Bapa. Dan roh yang ada di dalam kami Tuhan, itu lebih besar daripada roh yang ada di luar sana ya Bapa. Tuhan, saya berdoa Tuhan, setiap daripada kami ya Tuhan, sebelum kami memuji, sebelum kami mendengar nama Tuhan, sebelum kami mendengar firman yang ingin Kau sampaikan kepada kami Tuhan. Berkati setiap kami Tuhan. Berkati jemaat-jemaat-Mu yang akan hadir, yang datang Bapak pada malam hari ini. Biar Engkau buka mata telinga hati mereka Tuhan, supaya mereka memahami apa yang ingin Kau sampaikan kepada mereka Tuhan. Biar roh Tuhan buka mata dan telinga rohani kami Tuhan, kami dengar lebih jelas Bapak. Supaya biar setiap daripada jemaat-Mu yang datang pada pagi hari ini akan pulang dengan hati yang gembira, akan datang dengan kesyukuran, akan pulang dengan hati yang fresh. Kami berdoa Tuhan untuk setiap daripada kami Tuhan. Kami berdoa Tuhan untuk setiap daripada anak-anak-Mu yang sebelum kami dengar firman-Mu ya Bapak. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Setiap daripada kami Tuhan, kami siap untuk dengar firman-Mu. Setiap jemaat yang siap untuk dengar firman Tuhan, katakan sama-sama. Silakan duduk. Haleluya. Dan selepas ini kita ada beberapa persembahan. Jangan balik dulu ya. Nanti kita lihat mereka semua ngajar. Haleluya. Haleluya. Oke, saya persilakan waktu ini. Berikan waktu ini kepada Pastor Kike. Shalom semua. Alright. Sekejap lah. Tarik nafas. Yang pertama tu adik saya. Yang saya sekarang lain. Twin. Okay. Shalom semua. Dari sisi boleh. Okay. Gereja saya pun juga CCC, tapi Charis Christian Center, Ceras, jauh lah. So kami dari BCM sangat bersyukur dapat melayani di gereja ni. Ya, terima kasih pada Pastor Hema, asyik bergerak lah Pastor. Ya, dan juga gereja atas pulau ini ya, untuk tim kami dari BCM untuk melayani di CCC. Dan untuk yang tahu ya, sejak 2 hari lepas tim kami pun telah melayani gereja ini Jumaat. Ada sesi youth dengan Pastor Ben. Okay, and then semalam juga sesi apologetik dengan Pastor Rashid. Dan hari ini juga sekarang saya di main service, dan juga ada tim dekat belakang dekat Children Church ya. Dan dalam 2-3 hari ini kami memang diberkati dan didorong dengan banyak hal di gereja kamu. Give yourself a clap. Kalau kamu dengar saya berbahasa Inggeris sedikit, maafkanlah saya.
saya punya biasanya saya preaching dalam English, tapi hari ini DM. Amen. Okay, praise the Lord. So hari ini saya memang bersyukur diberi peluang untuk menyampaikan firman Tuhan. Dan sebelum we start, marilah kita berdoa sama-sama ya. Haleluya. Tuhan, kami bersyukur pada berkat-Mu dalam kehidupan kami. Kami puji nama Yesus atas segala perkara telah Kamu lakukan untuk kami, dan berkatilah masa kami di sini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Amen. Okay, siapa sini pernah berlayar? Pernah. Semalam pernah, Johnny pernah. Betul kan? Berlayar. Sailing. So semalam Brother Matthew bawa kita ke tempat orang atas. Saya sudah lupa apa nama itu. Banyak Singapura. Sonobong Cove. Something Cove. Situ Waiya. Sinabong Cove. Betul, Sinabong Cove. Saya ingat pergi sana tengok kapal saja. Sana ada banyak kapal layar. Ya betul, pernah pergi ya? Tak pernah. Jadi pergi tengok kapal layar. Dan ini untuk kapal layar, kalau dia nak gerak, dia kena ikut angin, betul. Dan angin tu kita tak boleh kawal, betul. Kita boleh, sana pergi sana, angin mari, jalan pula, tak ada lah. Kan kita ada indikator untuk tengok angin datang dari mana, betul. Dan angin itu bila angin ada, kamu akan buka the sail, buka the layar dan ikut, betul. Tetapi berapa lama angin itu ada, kita tak tahu. Berapa kuat, kita tak tahu. Kita tak boleh kita tak boleh kontrol. Dan untuk angin ini, kalau kita sail itu kapal layar, okay? Kalau angin stop, kita stop. Kalau ada angin, kita ada dua choice. Satu, ikut arah angin, ataupun kita biar layar tutup. Betul. Sama juga dengan hidup kita. Angin itu macam Holy Spirit, Roh Kudus. Bila dia bergerak, sama ada kita ikut ataupun tidak. Dan itulah tajuk saya pada hari ini, yaitu bergerak dalam Roh Kudus. Bergerak dalam Roh Kudus. Okay, mari kita kembali ke Kisah Para Rasul bab 2 ayat 1 hingga ayat 21. Kisah Para Rasul bab 2 ayat 1 hingga 21. Rasa slide ni belum ada lagi. Ya. Okay. Kisah Para Rasul bab 2 ayat 1. Apabila tiba hari Pentakosta, mereka semuanya bersama-sama di suatu tempat. Tiba-tiba kedengaran bunyi dari langit seperti angin kencang berderu memenuhi seluruh rumah tempat mereka sedang duduk. Kemudian kelihatan lidah-lidah yang belah-belah seperti api rupanya, dan setiap satu hinggap di atas setiap orang daripada mereka. Verse 4, mereka semuanya dipenuhi Roh Kudus, lalu mulai bertutur dalam pelbagai bahasa asing seperti yang diberikan oleh Roh itu. Pada waktu itu terdapat orang Yahudi yang saleh daripada segala bangsa di bawah langit tinggal di Yerusalem. Apabila mendengar bunyi itu, mereka datang beramai-ramai, lalu tercengang kerana masing-masing mendengar orang bertutur dalam bahasanya. Mereka hairan dan takjub, lalu berkata sesama sendiri, bukankah semuanya yang berkata-kata ini orang Galilea? Bagaimanakah mungkin masing-masing kita mendengar bahasa ibunda sendiri? Orang Partia, Media, dan Elam, orang yang tinggal di Mesopotamia, Yudea, dan Kapadokia, Pontus, dan Asia Kecil, Frigia, dan Pamfilia, Mesir, dan kawasan-kawasan Libya yang bersempadan dengan Kirene. Pengunjung dari Romawi, dari berbangsa Yahudi maupun penganut agama Yahudi, orang Kreta dan orang Arab, kita mendengar mereka bercakap dalam bahasa kita masing-masing tentang perbuatan Allah yang menakjubkan.
Oleh itu mereka hairan dan bingung, lalu bertanya sesama sendiri, apakah artinya semua ini? Pada mula yang ada ulat yang mengejek, semua ini orang mabuk air anggur manis. Petrus berdiri bersama 11 rasul lagi, lalu berkata dengan suara yang lantang, saudara-saudara orang Yahudi dan semua penduduk di Yerusalem, ketahuilah hal ini, serta dengarlah baik-baik kata-kataku. Mereka ini bukanlah mabuk seperti saudara-saudara sangka, tetapi kerana hari baru jam 3. Tetapi inilah yang dikatakan oleh Nabi Yoel bahawa akan berlaku pada akhir zaman, firman Allah, aku akan mencurahkan rohku ke atas semua manusia, anakmu lelaki perempuan akan bernubuat, orang mudamu akan melihat penglihatan, orang tuamu akan bermimpi. Berseting dan ke atas hamba-Ku lelaki perempuan, aku akan mencurahkan rohku ketika itu, lalu mereka berbuat. Aku akan menunjukkan keajaiban di langit dan tanda di bumi, darah dan api serta ketulan kumpulan asap. Matahari akan menjadi gelap dan bulan menjadi seperti darah sebelum tiba hari Tuhan yang besar dan mulia. Verse 21, dan terlaksanalah kelak bahawa sesiapa yang meniru nama Tuhan akan diselamatkan. Amen. Jadi bila kita hendak bergerak dalam Roh Kudus, kita perlu mengetahui pekerjaan Tuhan dan melakukan apa yang telah dipanggilnya dalam hidup kita. Dan ada 3 perkara yang kita harus ada supaya tidak terlepas dari Tuhan. Nombor 1, kita haruslah perlu berada di tempat yang betul, pada masa yang betul dan dengan orang yang betul. Dan apabila kita cakap bahawa kita hendak menunggu saat Tuhan, saat kairos Tuhan, masa yang ditetapkan dalam tujuan Tuhan, kita hendaklah berada di tempat yang betul, pada masa yang betul dan dengan orang yang betul. Dalam bab 2 ayat 1 dicakap berkata, apabila tiba hari Pentakosta, so mereka semuanya bersama-sama di suatu tempat. Tiba hari Pentakosta, masa yang betul dan tetap. Bersama-sama itu orang yang betul, suatu tempat yang betul. Dan apa terjadi? Ayat seterusnya mengatakan bahawa tiba-tiba kedengaran bunyi dari langit seperti angin kencang berderu memenuhi seluruh rumah tempat mereka sedang duduk. Kemudian kelihatan lidah-lidah dan berbelah-belah seperti api rupanya, dan setiap satu hinggap di atas setiap orang daripada mereka. Dan kita tahu iaitu adalah pekerjaan Roh Kudus dalam kehidupan orang-orang ini, betul? Dan inilah saat-saat kairos Tuhan. Tetapi fokus kita pada hari ini bukanlah hanya berada di saat kairos, tetapi untuk bergerak dalam Roh Kudus. Jangan tunggu sampai masa datang, jangan bergerak pula. Masa datang kita kena bergerak dengan Roh Kudus. Dan kita perlu bersedia untuk apa? Bersedia untuk gerak. Kerana timing Roh Kudus datang, kita mesti ready untuk bergerak bersamanya. Macam angin tadi, kalau ada angin, kamu akan buka layar dan jalan. Dan kita perlu bersedia melaksanakan panggilannya dalam hidup kita. Kerana masa itu amat penting, sebab masa itu yang akan menentukan sama ada kita menjadi sebahagian rancangannya ataupun terlepas peluang itu. Ayat 4 mengatakan, mereka semuanya dipenuhi Roh Kudus, lalu mulai bertutur dalam berbagai bahasa asing seperti yang diberikan oleh Roh itu. Dan bila mereka semuanya dipenuhi Roh Kudus, itulah tanda ketibaan saat Tuhan. Dan apabila saat itu tiba, mereka tidak berduduk diam sahaja, tetapi mereka bermula bergerak dan melakukan apa yang mereka perlu lakukan. Jadi soalan saya kepada jemaah hari ini adalah,
adakah Anda bersedia? Dalam ayat 16 mengatakan, tetapi inilah yang dikatakan oleh Nabi Yoel, bahawa akan berlaku pada akhir zaman. Firman Allah, aku akan mencurahkan rohku ke atas semua manusia. Anakmu lelaki perempuan akan bernubuat, orang mudamu akan melihat penglihatan, dan orang tuamu akan bermimpi. Dan ke atas hamba-Ku lelaki perempuan, aku akan mencurahkan rohku ketika itu, lalu mereka bernubuat. Aku akan menunjukkan keajaiban di langit dan tanda di bumi, darah dan api, serta kebulan-kebulan asap. Matahari akan menjadi gelap, bulan menjadi seperti darah. Dan sebelum tiba hari Tuhan yang besar mulia yang melaksanakan gelap, bahawa sesiapa yang menyeru nama Tuhan akan diselamatkan. Adakah Anda bersedia untuk bernubuat? Adakah Anda bersedia melihat penglihatan, bermimpi? Adakah Anda bersedia menyahut seruan Tuhan? Itulah soalan hari ini. Kemungkinan ada dalam golongan kita yang memang bersedia menyahut seruan Tuhan, tetapi untuk yang belum bersedia lagi, saya ingin mengarahkan Anda untuk bersedia. Sebab kita bukan hanya nak menunggu Roh Kudus, tetapi apabila Roh Kudus datang dan menguatkan kita, itulah masanya kita perlu bergerak. Tetapi masalahnya, ramai Kristian yang saya jumpa ada hasrat untuk menyembah, untuk bergerak. Wow, I want to do great things for God, nak buat perkara besar bagi Tuhan. Tapi hasrat saja. Itu saja. Dia cakap, wah, saya ada hasrat, saya mau buat conference untuk youth. Wow, saya ada hasrat untuk serve di atas stage. Hasrat saja. Bila leader pemimpin tanya, sekejap lagi, belum lagi. Tunggu masa. Ya. Dan kenapa masalah ini timbul? Ini disebabkan oleh cabaran. Dan hari ini saya nak menyampaikan 2 cabaran yang kita harus melalui, yang akan menjadi penghalang kepada hidup kita untuk bergerak dalam Roh Kudus. Cabaran pertama adalah ketakutan. Fear. Ketakutan akan berlaku apabila kita mula jauhkan pandangan kita dari Tuhan dan janjinya. Dan dalam buku Bilangan bab 13 ayat 27, ini adalah kisah terkenal 12 orang pengintip mengatakan, kepada Musa mereka bercerita demikian, kami telah sampai ke negeri tempat Tuhan utus kami. Memang negeri itu berlimpah-limpah susu dan madu. Inilah hasil buah-buahnya. Hanya bangsa yang mendiami negeri itu sangat kuat. Kota-kota mereka pun bertubuh amat besar. Kami juga melihat keturunan orang enak di sana. Akan tetapi orang yang pergi bersama-samanya berkata, kita tak boleh menyerang bangsa itu kerana mereka lebih kuat daripada kita. Dan ketakutan bukan sahaja menjejaskan Kristian-Kristian baru, tetapi Kristian-Kristian yang sudah lama beriman juga boleh terjejas. Dan terutamanya yang jelas atas panggilan Tuhan, especially yang ada calling. The fear is great. The fear is great. Okay? Seperti orang pengintip yang bercerita kepada Musa, jelas yang mereka nampak hasil buah-buahnya, dan mereka juga tahu lepas itulah tanah yang dijanjikan. Tetapi masalahnya mereka adalah pandangan mereka jauh dari Tuhan, dan mereka bermula bergantung kepada kekuatan diri. Adakah kita demikian? Mungkin ada dalam golongan kita pada hari ini yang Tuhan telah pun janji, ataupun memberi penglihatan, ataupun kamu pernah dapat penubuat atas hidup kamu, tetapi apabila kamu tengok perjalanan itu, susah,
mungkin susah, sangat susah di hadapanmu. Kamu pun rasa takut nak menghadapi cabaran itu. Ataupun ada harta-harta yang kamu tidak sanggup melepaskan demi patuhi panggilan Tuhan. Saya akan memberitahu semua yang perjalanan itu tidak pernah mudah. Walaupun tanah itu dijanjikan oleh Tuhan kepada mereka, tetapi mereka perlu bersedia berjuang dan menaklukkan tanah itu. Okey, walaupun Tuhan sudah janjikan, mereka sudah nampak tanah itu cantik, very nice, buah-buah dia besar, sudah dijanjikan, tapi kena berjuang. Ini kena berjuang. Tak payahlah Tuhan, tak payahlah, susahlah, sakit nanti, kena sejuk. Tak bagus. Itulah biasanya Kristian yang beritahu saya. Okay. Kita perlulah berani menghadapi cabaran dan perjalanan yang Tuhan telah memanggil kita. Dan ini testimoni sebelum saya memasuki BCM untuk dapat ijazah sarjana saya. Okay. Saya masih bekerja di gereja sebagai youth coordinator. Okay. Masa itu semuanya okey bagi saya sebab saya tahu panggilan saya adalah untuk full time ministry di gereja. Tapi selepas beberapa tahun bekerja di sana, saya mendengar pula, okay, Tuhan berfirman kepada saya untuk meletak jawatan saya, dan keluar bekerja untuk sementara. Okay, masa itu memang menakutkan. Sebab apa? Sebab gereja adalah zon selesa saya. Saya besar di gereja, semua orang saya tahu, member semua saya tahu, kawan semua dekat sana juga. So apa-apa jadi call je lah kan. Tapi kalau keluar kerja susah sikit. Sebab kerja-kerja punya calling, itu calling sebab Rakan sekerja. rakan sekerja. Lain kena buat kawan baru. Lepas tu memang menakutkan lah saya. Saya memang shy sikit lah dalam itulah. Okay. So tetapi apabila tibanya kehadiran Roh Kudus, saya bermula bergerak. Saya beritahu, saya berdoa dulu, make sure confirm dulu. Okay. Lepas tu saya beritahu pastor saya beritahu senior master yang saya nak dekat jawatan inilah yang apa Tuhan sudah beritahu. Okay. Lepas berbincang, mereka pun setuju. Say very good, keluar pergi kerja. Saya ingat mereka cakap bukan stay. Lagi bagus lah. Tapi tak adalah. Dia cakap betul, saya pun sudah doa, memang keluar. Okey lah, kena ikut lah. So saya pun keluar, letak jawatan. Lepas tu bermulalah cari kerja baru itu. Dan masa tu memang susah. Sebab kenapa? Ada kena buat interview, kena cari yang saya boleh buat. Okey. Lepas tu bermula pandemik pula. Lagi susahlah mau tak cari kerja ya. So jadi sampai beberapa bulan nak cari. Tapi bersyukur Tuhan, saya pun dapat beberapa tawaran. Dan salah satunya adalah untuk bekerja sebagai assistant supervisor di Mr. DIY. Walaupun gajinya kurang daripada tawaran yang lain, tetapi saya dapat kesan yang itulah Tuhan nak saya pergi, di situlah Tuhan nak saya pergi. Dan pada hari yang pertama saya start, okey, sudah pakai uniform, pergi awal-awal pagi untuk 8 jam, kaki sudah sakit. Tak boleh duduk lah. Mana saya tahu tak boleh duduk. Sebab jadi nak tolong letak itu barang atas shelf. Lepas tu kalau cashier tak cukup, saya kena masuk jadi cashier. Masa tu masih PKP so kena scan. Selamat datang. Bateri habis. Macam itulah. Okey. Jadi lepas hari pertama saya balik, saya cakap tak boleh lah. Betul ke ini tempat Tuhan nak saya pergi? Saya pun
sudah benar, saya pun tak boleh sudah. Itu pun hari itu pun half day, saya balik awal. Sudah balik tak makan pun, tidur saja sampai esok pagi. Oh, sudah masa mau pergi kerja. Lepas tu saya pergilah, ikutlah saya pergi kerja. Saya pun kaki belum sembuh tau, masih sakit tau. Mau pergi juga, okay, saya tengok Tuhan, betul tak? Saya scan, sini scan, selamat datang dalam mindat. Tuhan, kenapa sini Tuhan? Betul tak? Selamat datang macam tu. Lepas tu saya ingat lagi masa lunch time saya pergi, saya tak tahu itu DIY dekat mana tau, dekat kawasan perumahan. Lunch time you keluar hanya ada 2-3 kedai saja. Terus saya pergilah salah satu kedai, saya makan. Saya cakap tak boleh lah Tuhan, saya sudah mau mati. Itu semalam sudah half day, saya sudah mati. Hari ini full day pula sampai pukul 10 malam. Tak boleh lah. Jadi saya cakap bagi tahu Tuhan, Tuhan, betulkah tempat ini yang kamu nak saya pergi? Dan saya demand sikit lah, jangan ikut lah. Saya demand sikit lah. Saya cakap, Tuhan, sebab hari Jumaat ada special group, ada small group. Jadi saya ada leader, saya jadi leader satu group lah. Terus saya bagi tahu, saya cakap saya nak Friday off. Okay, bukan off, Friday morning shift, so saya boleh balik awal. Tetapi at first dia cakap, you datang dulu, dan kita tengok macam mana lah. So saya pun macam mana, tengok dulu kan, betul kan? Okay, so saya datang. Okay, so dah main. Saya lepas lunch, saya bagi tahu, saya masuk balik. Saya okey, dia itu ada 2 tingkat, saya naik atas, dapat seorang saja sana sebab kurang staff. Lepas tu saya bagi tahu Tuhan, saya cakap, Tuhan, betul tak sini? Confirm tak? Okay, saya cakap, Tuhan, kalau you tak bagi saya Friday morning shift, tak boleh, saya tak boleh serve kamu, saya tak mau lah. Saya tak mau, saya terus keluar lah. Lepas tu 5 minit saya punya bos call. Kita turun sekejap. Turun, dia cakap, sinilah. Okay, you punya, walaupun you sudah ambil morning semalam, Friday you ambil morning sekali. Wih, sudah approve. So saya cakap, okay, sorry God, saya ikutlah. Okay, so ikutlah sampai 1 tahun sana. Okay, kaki sakit sampai kaki kuat. Okay. Okay, so saya okay, sudah okeylah, sudah setahun. Okay, walaupun ada banyak masalah yang saya menghadapi, tetapi dalam semua masalah yang dihadapi, Tuhanlah yang berada di sisi saya. Okay, membimbing saya dan semua situasi sampai saya pun jadi pro lah dalam kerja saya. Okay, saya buat kerja cashier, kerja store, kerja promoter, kerja saya supervisor, semua saya package, satu package sudah sampai siap, simple. Haleluya. Sampai sambil bos cakap, you are the best. Sini you jangan lari ya. Lari juga lah. Ya. Dan perubahan ini dalam hidup saya, the biggest change, perubahan terbesar dalam hidup saya adalah untuk berani. Disebabkan posisi saya di kerja, saya kena tegur dan tegas bila handle pekerja lain, dan juga buat masa yang sama saya pun perlu hentikan customer yang curi barang. Hairan kan dia, murah aja pun ada orang langsung. Tahu apalah. Okay, so kena tahan lah. Sorry. Cek poket semua. Okay. Dan selepas 1 tahun, okay, Tuhan berikan ke saya, okay, di arah baru, keluar DIY, masuk BCM sebagai full time student. Masa tu, sebelum saya pergi DIY, saya ada study BCM, part time saja. Okay, so sekarang pula Tuhan cakap, okay, keluar DIY, masuk BCM full time. Wah, saya pun ikut lah. Bagi resignation, ya, 1 month resignation, bagi je. Tak bagi, doa dan bagi. Okay. Dan because of that timing, God's timing, okay, bukan sahaja saya dapat masuk BCM full time, tetapi saya disponsor oleh gereja saya. Ya. Sebab kalau saya masih group coordinator, mereka pun sponsor, tetapi part time sahaja.
ya, full time ada lebih more things you can learn. Okay, dalam full time dia dapat preach, dia dapat sharing, dia dapat serve lebih banyak. Okay, dan tanpa keberanian iman, kemungkinan saya akan terlepas peluang tersebut. Apabila kita tengah menunggu saat detik Tuhan, kita tidak hanya mendengar dan menunggu saja. Okay, ingatlah, bukan mendengar menunggu. Oh, Roh Kudus datang, Lord, we wait for you, we wait for you. Wait, come already, atau sudah lepas. Okay, jangan wait sampai terlalu lambat. Okay, tapi kita perlu bertindak dan bergerak dalam Roh Kudus. Benarkan Roh Kudus memperkasakan kita. Dan jadi apa yang terkesan di hati anda hari ini? Apakah Tuhan tengah memberitahu kamu hari ini? Saya mengesah anda untuk bertindak dan bergerak dalam Roh Kudus. Amen. Cabaran kedua adalah keputusasaan daripada orang lain. Okay. Salah satu cabaran terbesar yang dihadapi oleh seorang Kristian yang penuh harapan adalah rasa putus asa. Rasa ini boleh datang daripada ahli keluarga sendiri, orang yang tidak memahami apa yang anda melayani, dan terkadang dengan sedihnya daripada Kristen lain. Malah dalam ayat yang kita baru baca dalam Kisah Para Rasul 2 ayat 13 disebutkan bahawa orang-orang itu mengejek mereka dan berkata mereka terlalu banyak minum anggur. Saudara-saudaraku yang dikasihi, janganlah berputus asa. Okay, oleh orang-orang seperti ini, kita perlu memahami bahawa sekalipun dalam kitab Kejadian ketika Nuh sedang membina bahtera, orang-orang mencemoohnya dan mengejeknya, namun selama bertahun-tahun kita hanya satu kali, oh sudahlah, kamu buatlah, ataupun sudah buat 2 minggu, 2 bulan, oh banyaklah orang bagi saya support, tak maulah. No, ni bertahun-tahun dia tidak berhenti, malah terus melakukan apa yang Tuhan telah beritahu kepadanya hingga bahtera selesai. Dan ketika tiba masanya, langit berbuka dan bumi dihujani air bah. Begitu juga dalam kisah Daud dan Goliat. Ketika Daud berdiri di hadapan Goliat dan menantangnya, Goliat juga mengejeknya. Ini apa ni bawa ni? Kecilnya ni orang. Daud tahu bahawa pertempuran itu adalah milik Tuhan, dan akhirnya dia memenangi kemenangan melawan Goliat. Realitinya adalah orang-orang yang mencemooh atau mengecewakan anda tidak melihat panggilan Allah dalam hidup kamu. Okay? Mereka lah yang tidak memahami, itulah orang yang mengejek. Itulah orang yang nak buat kamu rasa putus asa. Okay? Cara untuk tidak terpengaruh oleh kekecewaan orang lain adalah dengan mengetahui panggilan Tuhan dalam hidup kamu. Okay? Kamu perlu jelas dengan apa yang Tuhan mahukan kamu lakukan, walaupun kamu tidak perlu tahu semua butiran. Okay? Nowadays ramai Kristian, kenapa tak nak? Oh, saya tak tahu itu detail butiran tak ada. Saya kena tahu semua baru saya buat planning. Okay? Sekarang saya cakap kita tak perlu tahu semua butiran. Okay? Kenapa? Kerana Tuhan itu adalah God of our life, Lord of our life. Dia yang akan plankan setiap detail, bukan kita. Sebab dia yang tahu apakah yang paling baik untuk hidup kita. Okey? Pada usia 12 tahun, jauh 12 tahun saya mendapat panggilan untuk masuk untuk full time calling, untuk di full time di gereja. Okey? Walaupun saya tahu saya punya calling pada masa itu, tetapi ada juga benda yang saya kena go through. Betul, saya kena habiskan UBSA. Sekarang UBSA
saya PMR, SPM. Itu pun saya buat saya punya degree dalam English Education dekat Utah. Baru saya keluar kerja di gereja. Itu pun Tuhan suruh keluar pergi DIY. Itu pun pergi DIY. Dan sekarang, baru sekarang, inilah year 2 final year saya dekat PCM, baru boleh nampak, agak-agak the calling sedang sedang realize, sedang merealisasikan, betul kan? Nyata. Besar perkataan itu. Nyata. Menyata. Okey. 16 tahun since saya dapat saya punya calling. Okey. Sudah 16 tahun baru mau tengok itu vision yang God bagi, okey, untuk calling. Ya. Okay, so sometimes kita akan rasa berputus asa. Dalam masa itu kalau kamu tanya saya ada tak rasa nak berputus asa? Ada juga. Kenapa? Ayah saya bukan Kristian. Jadi kalau cakap pasal nak jadi full time calling, jadi pastor, mana ada duit? Bapak saya asyik dia cakap duit dia. Bukan money bukan money. Why money? A lot of money. Banyak duit kan? Saya belanja makan saja. Tapi dia cakap, kenapa banyak duit lah? Asyik makan saja. Okay, so jadi dia cakap, duit. Tapi jadi pastor, duit kurang lah. Malaysia punya pastor lah, duit kurang. Okay, pastor lain saya tak tahu lah. So jadi bagi offering, bagi tithes okay. Ya, so masa itu pun, tapi bersyukur. My father pun sudah accepted Christ pada masa saya umur 15. Okay. So jadi masa itu senang sikit lah nak bagi tahu ayah saya. Tetapi mak saya yang telah support saya dari masa yang lagi lah. Okay. So jadi the second challenge yang saya dapat adalah kawan-kawan saya semua sudah kerja besar-besar, banyak duit, ada yang dah beli kereta, ada yang dah down payment rumah, ada yang sudah kahwin. Saya pula masih belajar lagi. So saya selalu di dunia what are you doing now? Saya buat agent ini, I own business sendiri sini. Saya sell insurance. You buat apa ni kan? Belajar lagi. Ada duit pun. Banyak ramai yang tunggu saya kahwin. Saya tak tahu kenapa. Saya cakap dia nak saya kahwin, dia bagilah duit. Ya, tetapi all these factor yang akan buat kamu merasa nak berputus asa. Okay, jadi kita tidak boleh membagikan situasi-situasi ini untuk discourage kita. Kerana apa? Kerana Tuhan telah mengambil kita untuk membuatkan hal-hal yang dia ada. Okay? Do the work of God. Okay? Dan setiap orang di sini ada calling. Bukan hanya calling full time. Calling ke mungkin di service, mungkin atas stage, mungkin mission ke Filipina, ke mana-mana. Okay? Tetapi bila ada calling dari Tuhan itu, tahulah calling itu adalah personal, calling itu adalah untuk kamu. Ya. Cabaran, ketakutan dan cabaran keputusasaan oleh orang adalah sesuatu yang kita harus hadapi. Ini saudara-saudaraku, hari ini apakah panggilan Tuhan kepada kamu? Apakah panggilan itu untuk membagi Injil kepada orang yang Anda kenal, ataupun bahkan seseorang yang tidak Anda kenal? Adakah itu panggilan sepenuh masa ke dalam pelayanan? Adakah itu untuk memerlukan perniagaan Anda dengan cara yang benar, dengan cara yang berasaskan keagamaan? Adakah itu untuk melepaskan hubungan yang beracun? Dan masa di mana Roh Kudus bekerja, janganlah kita meremehkan ketepatannya.
Okay, masa itu boleh datang dan pergi dengan cepat sekali. Kita perlu sensitif kepada kehadiran dan pergerakan Roh Kudus. Dan kita tidak boleh kawal masalah Roh Kudus, tetapi kita boleh bergerak dalamnya. Dan sebagai penutup, saya ingin berkongsi kesaksian tentang bagaimana paman saya datang mengenal Tuhan. Okay, paman saya mengidap kanser usus, okay, dan dirawat di hospital. Ayah saya pada masa itu sudah jadi Kristian, okay, so very good, okay. Tetapi ampun saya belum, okay, paman saya belum, okay. Dan lepas dia keluar dari hospital, kita mengaturkan seorang pemimpin gereja untuk ke rumahnya dan menyampaikan Injil. Karena kami tidak tahu bagaimana untuk menyampaikan Injil dalam bahasa Kantonis. English okey, tapi paman saya tak faham English. Jadi kita kami panggil leader yang bolehlah Kantonis, okey. Dan paman saya tahu apa yang akan terjadi. Okey, kami mengatur waktu itu untuk bertemu pada pukul 9 pagi di rumah paman saya, dan keesokan harinya, okey, pukul 9 pagi keesokan hari, dan tiba keesokan harinya pada pukul 7.30 pagi, paman saya menelpon untuk menyemak sama ada pemimpin gereja itu sudah dalam perjalanan itu belum. Menyadari kehadiran Roh Kudus. Setelah mendengar itu, ibu saya merasakan bahwa mungkin paman saya bimbang dan ingin membatalkan janji temu itu. Okey, jadi kami beritahu untuk menunggu sebentar. Pada masa sama kami menelpon pemimpin itu untuk pergi lebih awal. Okey, pemimpin gereja itu tiba pada waktunya, bercakap sebentar dan masih cakap lagi. Cakap. Okey, dan menyampaikan Injil. Okey, dan paman saya sambil menitis air mata menerima Yesus sebagai juru selamatnya. Amen. Puji Tuhan. Dan dengan serta-merta pada saat dia kata amen, seorang sahabat keluarga datang untuk membawa paman saya ke hospital. Actually ada emergency. Ternyata kanser itu telah merebak lebih jauh sekarang dan dia memerlukan rawatan segera. Dia dirawat di hospital dan keadaannya tiba-tiba semakin teruk. Dia kehilangan kesedaran dan dalam masa 2-3 hari dia pulang kepada Tuhan. Saudara-saudara, jika kita tidak peka pada suara Tuhan pada saat itu, kita akan melewatkan peluang untuk membawa paman saya kepada Kristus. The timing was perfect. Bila dia cakap amen, time to go, sudah tak ada masa untuk bercakap lagi. Dia sudah lost conscious, koma, just macam itu saja. Okay, jadi soalan saya pada hari ini adalah kepada kamu adalah, apakah Tuhan sudah panggil kamu untuk lakukan? Apakah yang sedang beronta di dalam roh anda yang Tuhan tempatkan? Sementara menunggu saat kairos Tuhan, kita perlu berada di tempat yang betul, pada waktu yang betul, dengan orang yang betul. Dan kita perlu bersedia untuk bergerak sekali saat itu tiba. Dan janganlah takut dan janganlah berputus asa, kerana Tuhan bersama-sama denganmu. Okay, seperti yang dikatakan dalam Yosua bab 1 ayat 9, bukankah telah kuperintahkan kepadamu, kuatkanlah dan mantapkanlah hatimu, jangan gentar dan jangan kecut hati, kerana Tuhan Allahmu menyertai engkau kemana-mana jua pun engkau pergi. Amen. Amen. Mari kita berdoa. Haleluya. Dalam masa ini, mari kita fikir
kamu? Apakah yang Dia hendak kamu buat? Sebab kalau masa itu datang dan kita belum ready untuk berjalan, masa itu akan lalu macam itu saja. Bapa di surga, kami ingin mengucapkan terima kasih buat kami sebagai anak-anak, karena Engkau menjadi juru selamat dan Tuhan kami. Dan Tuhan, saya berdoa bahwa hari ini perkara-perkara yang Engkau angkat dalam hati kami, arah kami yang Engkau panggil, kami ikuti. Tolonglah kami Tuhan, agar kuat dan berani untuk mengikut pimpinan-Mu. Dan saya berdoa untuk saudara-saudari saya yang ada di sini hari ini, perkara-perkara yang Engkau sampaikan kepada mereka, panggilan yang Engkau berikan kepada mereka, tolonglah mereka menjadi peka kepada suara-Mu dan melakukan kehendak-Mu. Kami percaya bahwa ini adalah saat yang ditentukan yang Engkau berikan kepada kami. Saya berdoa agar setiap hari dari kami berada di tempat yang betul, pada waktu yang betul, bersama orang yang betul, agar Roh-Mu mengisi kami dan berjalan di hadapan kami. Saya berdoa melawan segala rasa takut dalam kehidupan semua orang, dan saya berdoa agar semua tidak mudah terputus asa oleh orang lain. Dan Tuhan ajar dan pandu kami, berkati saudara-saudara saya atas nama Yesus. Amen. Thank you, Pastor. Haleluya. Berkati. Luar biasa ya, anak muda. Ya. Haleluya. Oke, hari ini juga hari Pentakosta. Nama kau punya preaching. Haleluya. Yesus kita luar biasa, amin. Jadi bersiap sedia. Kairos Tuhan. Tema mereka kita tahu nih, Kairos Tuhan, amin. Haleluya. Terima kasih Pak Joni. Oke, kami mau mengucapkan terima kasih kepada tim BCM yang datang jauh dari KL. Mari kita berikan tepuk tangan kepada mereka. Luar biasa. Yang ini dulu kosmet saya, sekarang yang belakang itu kosmet saya. Jadi luar biasa, amin. Kalau nak pergi BCM, jumpa saya. Saya hantar orang pergi. Haleluya. Bukan untuk pergi jalan-jalan KL ya, kita pergi untuk belajar firman Tuhan, amin, supaya mendalami firman Tuhan. Haleluya. Oke, inilah waktu yang